dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste, motho weso, mophute hoso, batho bohle ba ba utlwang lentswe lena la Modimo, ba ba utlwang molaetsa ona ka tirelo ena, ntetle ke go dumedise ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Pele ke simolla tshebeletso, tlo re kope thuso. Re phamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya raetsang teng. Thuso e tsa go yena Modimo ya dibe le godimo le lefatshe le lewatle le ntho tsotlhe tseo re di bonang. Modimo ya kaletseng ngwana, Modimo ya tshepagalang tsena le nna ka motshebeletso. Modimo na mang le mang, Modimo ya utlweletseng lentswe lena la mosomo wa kajeno. Matla a go bona bogolo ba gago, matla a go utlwa ditaba tsa gago. Theo a Modimo wena ka sebele o tsene ka gare go tshebeletso ena, o e maatlafatse, o e tiise. Re go bitsa ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Mophutego ko le ko teng re tsena mo kgweding eo re gopolang bontate, eo re gopolang borre, eo re gopolang banna. Ke kgweo re le mokereke ba rona ba Bantu from Church of South Africa, mo re dedicatang kgwedi ena ya July go nna kgwedi ya bontate, mo bontate ba tlabe ba fana ka mantswe a boitshepo, ba tlabe ba fana ka dithapelo, ba tlabe ba fana ka dikgomotso tseo di lokisang motho ya ka are le ya ka ntle, gore go tletse go bonagale mogolo wa Modimo, gore go tletse go bonagale gore Modimo wa rona wa tshepagala ka matsatsi le matsatsi. Nthomile ke ba tlhapolele tsela, kana ke ba eletse tsela gore ge ba tla mo disondageng tsena tse tharo tse latelang, ba kgokologa ba fana ka molaetsa wa Modimo. Sondaga ena ke ba bulele gore tletse ba kgone go fana ka mantswe a kgethegileng. Mme pele nka simolla tshebeletso ya letsatsi, tlo re bine sefela o Morwa wa Modimo.
ke maketse fela ha e sa le mohawona o ho fihlella o maketse fela ntumelle mo mosong wa letsatsi re tsene ka re ho palo ya lentswe la kajeno leo e nang go hlagolela kana go etsa tsela for bontate le ba tlo tsena ka gare go lentswe la Modimo ha ba tla ba fana ka ditshireletso tse farologaneng tsa Modimo go wena ke tla ka lentswe la monna ya kileng a ba teng ka gare go mantswe ana a Modimo ya monna yo kileng a feleletsa a nka a different shape kana a etsa a U-turn ka baka la matla a theohileng a Modimo testamenteng e ntjha buka ya Ditiro mo puong ya Sengala Acts mme re bale Ditiro chapter 9 mme temana ke bale temana ya bohlano ho fihlella ka temana ya borata mme ke theohe ke bale hape yona temana chapter ya borobong ke bale temana ya bo 17 mme ke feleletse ka temana ya bo 20 tlo ha o ifumane act kana Ditiro chapter 9 verse 5 e balaga ka tsela yena ena a re o mang Morena a re ke nna Jesu yo mmogisang go thata mo go wena go raya go ragoga ditlhabi tsa letswalo tsa leswe fo a roroma a gakgamala a re Morena o rata gore ke dire eng Morena a mo raya a re nanoga o tsene mo motseng o tla o boleleleng seo o tshwanetseng go se dira mme ka gare go 17 yona e balaga ka tsela kena Ananiase a tloga a tsena mo ntlong a mmaya diatla a re Saule Mokaulengwe wa Morena e bong Jesu o bonagetseng mo go wena mo tseleng eo o tsileng ka yona o nthomile gore o bone le gore o tladiwe ka moya wa boitshepo ka bonako ga wa dilo mo matlhong a gagwe e kete matlapa mme a foufologa a ba a nanoga a kolobediwa a ja a boelwa gape le thata mme a tlhola malatsi mangwe le barutiwa ba mo Damaseko 20 balega ka tsela kena a kofa a simolla go rera mo disinagogeng gore Jesu ke ena Morena
mantswe ao re a badileng ha re rapela. Modimo ya matla ohle, tsena le rona ka gare ho tshebeletso ena mo mosong wa letsatsi moo kgwedi ena re lebeletseng ditshebeletso tsa gago Jehova go tswa ka gare ho bontate. Morena, fana ka matla ka gare ho bontate botlhe ba Afrika Borwa. Modimo gore mantswe a ona a tla fanang kajeno le go tswalla mo disontareng tse tlang a sokologe Jehova o bone bogolo ba gago. Modimo ke a rapela ka baka la lebitso la Morena wa Jesu Kriste, tlong yo galalelang motsene ka gare go batho botlhe. Modimo ke rapela go botlhe bao ba amileng ke bolwetse kana ke virus ena Jehova ya corona. Modimo ke kopa o etse ka mohau Jehova o utlwele bohloko. Modimo ke a rapela go na le bao ba neng ba pata ba sa lebe Jehova a meloko le metswalle ya bona ka baka la bolwetse bona. Modimo Jehova nna motshedisi wa bona. Modimo ba matlafatse o ba okeletse thata. Thoba dipelo tsa bona Jehova. Go na le ba ba teng Jehova ba le ka gare ho boima. Modimo twatsi ena kana bohloko bona Jehova ba iphumana ba le ka gare ho dikokelo. Modimo o hlola seatla sa gago El Shaddai, Modimo wa ho tshepahala. O hlola seatla sa gago Rafael, o fodise batho. Ke a kopa Jehova, ke kopela le ikonomi ya Afrika Borwa. Modimo ke phahamise Jehova. Modimo ke kopa o dule ntse o sireleditse dingaka le dinese Jehova bohle. Modimo mapodisa masole. Modimo matitjhere bohle Jehova, bana ba dikolo. Modimo le batsadi. Modimo le batho bohle ba Afrika Borwa kgatlana le twatsi ena. Modimo re lwanele Jehova, re bitsetsa ho wena gobane Modimo o molopolli wa rona ebile wa tshela. Ke go rapetse Jehova, theoga Modimo, matlafatse Afrika, boloka Afrika Borwa Jehova, boloka Afrika, boloka lefatshe lotlhe Jehova ka baka la lebitso la gago le epakakasafile. Ntate ko leboteng ke kopana le wena ka seemo sa motho yone a sa tsebe bogolo ba Modimo. Ke kopana le wena ka monna yone a sa itse bogolo ba Modimo, ka monna yone a iketsetsa ka moo a ratang ka teng, ka monna yone a bolaya bakreste, yone a bolaya bao ba dumelang mo go Jehova Jire.
Ruta bana ba gago
tsamaya ke bua le monna yo a changeang the neighborhood, the community, the nation. I thusa gore batho ba kgone go bolela gore ba Modimo. Wena ntate yo o dutseng o ipatile ka baka la bokebekwa. Wena ntate yo o dutseng o le ka gare go kgona o tshabetse ka pela gago, o tshabile o dutse ko o dutseng ko teng. Wena ntate yo o lelekile o lekane le bana ba gago. Wena ntate yo di-temptation ditakatso tsa nama di go thopile gobane the devil o berekisa ditakatso tsa nama gore di kgone gore tlola, di kgone gore tsia. I need you gore o repente o change. Ke hloka wena gore o change the situations o leng mo go yona. Let me tell you about the devil. Ke batla o le monna le ka tsatsi la mohlolo, le ka tsatsi la mohlolo le ge ke wa etsagala jwang o seke wa fa Satane a lift. You know why? The moment of Saturday and lift, o tsamaya le yena o file lift. Let me tell you, down the road heads on tsamaya, tlabe a go bolela a re ke kopo driver, tlabe a go bolela a re e re ke driver, ke go bontshe the shortcut, ke go bontshe ditsela tse di ka pejana gore ke tlo kgona go fitlha ko o yang ko teng. That's the attitude e Satane e berekisang. Ha o entertainer, ha o matla, o tla o lokela ka gare ene ga fetsa o wa. Satane ba kana fotogo wa tshega e ba o bolelela gore o kae Modimo wa gago. O se ke tsena o ntate bokgweding yona ya bontate, ha re hlompheng balekane ba rona, ha re hlompheng bana ba rona, ha re hlompheng motho ona wa mosadi, ha re hlompheng bontate ba bang ba ba tshwanakana le rona. Ha se ke la berekisa dikgoka, ha se ke la berekisa gore monna yo mongwe ha o e bala ka gare go buka ya Daniel chapter 4 verse 35 go fitela ka verse 37. Monna yona o ne a sotla batho ba Modimo. Nebukadnezara o ne a
lentswe le kgethegileng ga re rapela le berekisa the name our Father. You are a father of the nation. You need to protect. Usireletse mosadi ona, usireletse bana bana, usireletse mongwe le mongwe, because you are a great leader. Modimo a go matlafatse. Ha ke simolla kgwedi ena ya montate. Mme monna botsa Satane gore ke tšhentšhetse ke fetotse monagano ka baka la mogau ona wa Modimo. Mogau wa fitlhella Saule, o ga mogau wa go fitlhella Saule. Ananiase a mo ama sefatlhego, a bona gape a kolomediwa, a rera lentswe la Modimo, batho ba sokologa, a tsamaya le ditšhaba, a etela Baefeso, a etela Bafilipi, a etela Bakoranta, ba bua mantswe a le go bogolo ba Modimo. Halleluja. Ba ka Morena gonne bo molemo le botla le botlhoko jwa gape ke jo bo sa botleng. Modimo a go matlafatse, Modimo a go dise, Modimo a go ntšhafatse, o be ya ntšhafetse. Amen. Amen. Hallelujah. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo logalela Jehova ke a rapela. I touch bontate ba botlhe, I touch bomme ba botlhe Jehova, I touch bana ba botlhe Modimo ka maatla a lebitso la gago Jehova. Ba ba kulang ba fodile Jehova, ba ba neng ba lla mo maobaneng Modimo ka baka la lebitso la gago Jehova, ba phagama wa halalela Modimo. Ba bone ba sena mosebetsi Jehova ka baka la lebitso, show them the direction Modimo to the right path. Ke a rapela Jehova, ke rapela Afrika Borwa, ke rapela Afrika Borwa Jehova, ke fafatsa mollo wa lehodimo ka hare ho Afrika yohle. Re commanda virus Jehova with the power of the Holy Spirit e tswang ho wena. Maatla a hao Jehova a kene, a matlafatse Jehova, a o kobatse Modimo. Ha eba ke ka lebaka la maleo a rona Jehova, Modimo ke le mohlaka wa ho ka kopa ka boikokobetso Jehova, ke le rapela mongwe le mongwe le mokreste Jehova, ke re Modimo wa ka re itshwarele, Modimo re itshwarele, o re utlwele bohloko, o re lwanele Jehova ka baka la lebitso la Morena Jesu Kriste. Moya wa Morena Jesu Kriste le lerato la Modimo Tate ka baka ya moya wa boitshepo e dule le nna bohle.